Pamiarsa, panglimbakan COVID-19 ring nasional tanggal 18 April warsa 2022 kauningin sayan tedun, wilanganipun ring sor 300 diri. Kawéntenan pasien padem COVID-19 nincap saihang ring arahina sadurungnyané, inggih punika 22 diri. Rauh mangkin nglangkungin 30 diri. Ring tanggal 18 April warsa 2022, wilangan pasien kénak kauningin nglangkungin kasus anyar, inggih punika 3000-an diri. Anut saking data Kementerian Kesehatan nyihnayang pawehan kasus COVID-19 kantun 559 diri, dadosnyané kumulatifipun wénten langkungan 6 yuta diri. Ring tanggal 18 April warsa 2022 kauningin pasien kénak kantos 7000-an diri. Selanturnyané, pasien padem wénten 37 diri, sané ngawinang kumulatifipun langkungan 150.000-an diri salami pandemi nglimbak daweg bulan Maret warsa 2020 sané lintang. Raris pasien sané kantun karawat wénten langkungan 50.000 diri, suspek langkungan 2000-an diri. Diah Dewi, Bali Post, nguningayang.